Cilabung Nay. Dari SD 030294 Sigalingging, khususnya kelas 4B, mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya orang tua dari teman kami. Semoga Tuhan memberikan penghiburan dan kekuatan kepada keluarga, khususnya kepada teman kami, agar kita bisa belajar dan bermain di sekolah bersama. Sekian dari kami, terima kasih. Dison, rodohami Bapak Ibu Guru, dohot mewakili siswa Naadong di SD 030294 Sigalingging mengucapkan turut berduka cita. Dinalaho inang nataha holongyon meninggal hok kita madapoton tutuhane. Jadi au wali kelas ni silinhua terkejut do mabege kabar ni inangon. Alana setau kudak kaya huboto inangon posi sahitna. Alasi linhua termasuk lumayan dekat do tahu. Sering do bercerita, ibu bulan depan kakakku wisuda. Mungkin aku ikut. Ibu kasihnya aku permisi. Dan gudang dope. Jadi mungkin ala pas libur dan cerita silinhua tahu bahwasanya inangon di bagasan persahiton. Di bagasan partodion, pardagingon, macehacid do tahilala, ala ditinggal hon inangon terlalu mobil silinhuan na masih kecil dope. Jadi duku boto lau, tangis sama mereng silinhua. Geleng dope, nangko peringkat to bajuna, mengalok pecipanganonna, dan dia tusi dope. Alaina pos dorohata, di bait Tuhani songoni tuhita, terlumo bitu silin huwa sadiri ala geleng. Adong do mungkin jalan yang terbaik. Jadi untuk silin huwa kuat ya boru, tetap semangat sekolah, jangan berkecil hati. Hari Rabu kita udah masuk sekolah, harus sekolah ya nangnya. Di sekolah nanti bisa bercerita sama kawan, ketawa, bermain, cerita sama ibu. Jangan merasa minder, aku nggak punya bapak, punya mama, ya nangnya. Harus bisa kayak kakak, bisa kuliah. Harus seperti yang kau bilang, Bu, aku mau seperti ini. Harus kau raih cita-citamu ya nang. Jangan berkecil hati, semangat, dan harus mandiri, walaupun nanti abang atau Eda yang merawatmu, harus jadi lebih dewasa, jangan lagi bermanja-manja seperti sama Mai yang enangnya. Harus semangat, bisa bikin baju sendiri, bisa bikin makanan sendiri. Jangan mengharapkan abang atau Eda nanti yang melengkapi anaknya. Ya jadi, songoni majo hata, sianau sebagai walini silinhua. Sautik nai adong ison, sebagai biasa doi sosial siadat danak, sebagai pengganti kerans bunga, jadi upasat kami manon tu keluarga. Moliate ditabai ibu kepala sekolah. Wan nama rahobot ni roha. Dison rodo kami. Keluarga besar SD 030294 Sigalingging. Naturut do kami berduka cita di Parlau ni Inangon. Tuhamu secara khusus yan akon ni Inangon. Bere nami sa luhut na. Hacit do na somarama na somarina. Haru iba nga berkeluarga dung ditinggal hon na tua-tua. Tong dolungun roha. Ala na butuh dope tetap. Halak manja omak yalusi dope. Hape moloon dang adong bealus na bere. Jadi pangiduan nami, pangiduaku Tuhamuna. Kita bawalah mama dalam doa. Biar dia diterima di sisi Tuhan. Dan buat kalian semua, satukan hati untuk saling menopang.
Terlebih-lebih buat anak kami, Lienhua, Nang, harus kuat ya, harus semangat. Selama ini mungkin kau manja sama mama. Kami pernah bercerita, mama pernah bercerita sama saya waktu mama masih berladang di bawah. Si Acit Eda ditinggal hon bau muna. Apa saya bilang? Ada Tuhan. Tapi harus kuat. Molo mersai tohu dia ada denaki niku. Lileng kami bercerita di TKI. Di sidang mersai iman, makanya semangat daeda, asa boy dana konsude, sahat cita-cita niku. Mungkin inilah yang terbaik menurut Tuhan. Jadi untuk berenami, nong berkeluarga, mari tanggung jawabmu, tanggung jawab mama diserahkan sama kalian buat si Lienhua. Jangan terlantarkan anak ini. Pernah saya tanya, mau jadi apa kau Lienhua? Saya bilang, dijawabnya, mau jadi apa kemarin aku dibilang? Pramugari, saya bangga. Kita aminkan itu. Jadi berjuang kalian semua, anak-anak yang ditinggalkan Eda ini, bagaimana kasih sayang orang tua terlebih-lebih mama buat si Pudan, harus kalian lanjutkan itu ya Pak ya. Selama ini manja loh, manja. Jadi nggak bisa dia beradaptasi, begitu tidak ada mama langsung bisa dia mandiri, itu mustahil. Mustahil itu. Jadi berikan kasih sayang yang sepenuhnya. Jangan nanti karena orang tua nggak ada lagi, ini si Lienhua jadi terlantar. Ya, jadi buat Lienhua juga, semangat nakku belajar, berdoa sama Tuhan, biar mama bisa melihat dari surga keberhasilanmu kelak ya nak ya. Dan tetap berdoa, dan kami juga, Bapak Ibu Guru dan teman-temanmu, siswa SD 94 lebih kurang 345 orang membawa di dalam doa agar kamu tetap bisa sehat, bisa meraih cita-citamu. Dan buat berenami sude, pangiduan nami, pangidok secara khusus, sadama rohamuna, unang adok kamu saling melempar tanggung jawab, terutama buat Lienhua. Mari sama-sama ambil tanggung jawab. Unang abang udah berkeluarga dialah, kakak udah berkeluarga dialah, nggak ada itu. Sama. Siapa sanggup itu menanggung jawab ya? Ya Pak ya? Ya, itu pangidok kami biar mama tenang di surga yang diberikan Tuhan buat tempat dia. Jadi tungso piga pehamiro alan suat situasi libur iba sadiri berusaha mula natari alana nari Sabtu pagi ada telepon dari orang puskes meninggal orang tua muridmu ibu. Ketepatan saya berlibur keluar kota, saya berusaha semalam pulang karena saya lihat kapan dikubur, mungkin hari Senin, saya berusaha pulang semalam. Ada kok keluarga kalian semalam kawan saya terbang dari Batam. Siapa itu saya lupa namanya. Iya, AA. Jadi saya berusaha pulang dari Singapura semalam biar bereng manyan pala di hari-hari terakhir nanaraku. Jadi itu pangidon nami, sadaro hamuna mertangnya kita asa tu hari-hari nanang roh dilen Tuhan silas ni roha tu keluarga terlebih-lebih tua muna berenami saluhutna imahatasian nami adong dope Bapak Ibu nungaloja o Tuhan di siulu balangari naing tumibu al pajuk pangrap ho di surboy.
matanyari lam jonok nang ajalhi nungaloja au Tuhan rade mabain ingalaki. Di nabarhitehon nilang jumolo saya ina ni halongan orang nami las kebetulan adong muridmu ima song baru nami siap puda di son takas doh berek kami di haromu ina pas haton song penghiburan telu ima tui anak kon nami di bagasa tikyot agia matong de tengok Tuhan salhuna akka puda dot akka tangyangmu agiat bui melanjutnya yang kon nami itu jalan nari ala nai dohran nai mak terlalu ma di hamung bapak guru nami bapak guru ni yang kon nami bahagia malam tu maju nak kasih kolatan adong SD Sigalingingon jadi moltong hol soni pe atau molate na pasat tami tu hamu aman nabi do ina nami dohot yang kon nami aka anak didik na didik muna bahas baduk molate mahami itu ada pumun salut na molate mak paling berjalangan aka Horas. Songot jujur ngolu ni dainangon ujuri ngolu na. Ya upung nami mengalap buru si jabat sian huta gugung di basa-basa hotu hamma diana kona 10 halak opak bawa onom boru. Ya bapak nami anak si nomor 2. Mengalap boru ni rajai boru nenggolan sian huta 3 lingga pulau gudur. Di basa-basa hotu hamma walu dak danak opat bawa opat boru ia anak siak kangan marhoso hotamat tu boru ni rajai boru na baban sian simal lopuk. Di basa-basa hotu hamma sada anak bawa si nomor 2 marhoso hotan boru ni rajai boru nenggolan. Di basa-basa hotu hamma 5 dak danak tolu bawa 2 boru si nomor tolu marhasa hotan matu boru dirajai boru sinaga sian Sigalingging di hamu amang inang asa ditamakon hamu asa hatop dililiti adorna si nomor 4 boru siak kangan mengalap anak nirajai siap bangun marga capah di basa-basa hotu hamma sada boru anak si nomor 4 dang dope marhasa hotan agiat mai tero rokap nitodi boru si nomor 2 tong dope dang marhaso hota dope totong madibuan hamu di bagasa tamiang muna boru si nomor tolu dang marhaso hota dope totong madibuan hamu di bagasa tamiang munai anggiat sahat persikolaan na boru si nomor 4 met dope tamiakon hamu ma asa ibur magodang jala sahat cita-cita nirhana punguma sude pino parni na tua-tuaon, 4 anak, tolu parumaen,
opat boru sadahela, pahopusian sian anak punguma onom halak, pahopusian boru punguma sahalak, punguma sude pino parnina tuatuan 10 sia halak. Alani Tuhamu saluhutna na tua-tua nami, tulang hula-hula, buan hamu mahami di bagasat tami yang muna, asa gajang umurni akka pinoparna sian na tua-tua namion tujoluan nyari. Molotung adong tiki ngoluni na tua-tua namion, utang manang singir, naradedo hami yana konna majalo dohot manggalar. Songonima jujur ngoluni na tua-tua namion. Sigalingging Senin tanggal 7 April 2025. Mauliate Horas Jalagabe. Songonima songo jujur ngoluni dainang nang jinahon ni yanokon nami. Asa takas tapayutihut ima taringot di jujur ngolu. Itikopen ipukat tamakulota. Ala kebetulan dainangon ano bonota do tubono pasugit. Jadi las disomma tortor ni bona suhut, las disomma tortor ni paidu ni suhut, siapa paran sila reja saluna, salimar tortor manonate, las disomma hupang idu hami muse, tortor ni nabar hamarangi nabar rongat tubu, siapa paran na puto namarata, sali jongjok kita tapake partikenon, asabuhi ta atur kapartikata, ala kebetulan buano do yang gudai nango tubo na pasogit, ala nei asabuhi non, tumiwi hita borhatu mani pasogit. Lasoni mata bay tortorta, disomma tortor suhut, disomma tortor pay dua, disomma satu nu amar-amarangi. Saluhut na paparan sila raja, disomma saluna, boru bere ibe bere. Lasoni masih paparan ni puta namarata, disomma hita namar-amarangi, boru bere. Sok kita jong-jong saluna. Dihatai manon pataridahon nak namar-amarangi kita. Sok kita, roy tatuson. Kita namar-amarangi. Pinopar ni puta sila raja. Manik abarita gurning boru bere dohoi bebere lasoni manang dihahanami 1000 raja libong bulana dohoi segala raja boru bere dohoi bebere sisara tortor meita sisara hasuto deita alani namano nami alam ngedus rohanami namaramaranggi do boru nami Dinaung sari matua ang giburu nami. Nang manot termahamin yan, namano nami. Idok nama tua, siya mula-mula na, siya mula topa. Bayan magodang mula-mula, laos padong matugodang sopa. Mana-mana nami, sauna aripe namano nami. Gabi bang gabi. Asa mangeliat tami, asa huliati hami jo, dainang nasari matuaon. Bajo lo godang liat, ale sahari mahita mangeliate, mamerek tiki hita. Ate, ala buanot terututu bawon, inangon, jadi tapasingkap maulota. Jadi bama godang mula-mula, sahali mangeliat mahita. Godang liat.
namalo namin nungay namaramaranggi pinopornyo puta. Inaruhakko niyan, nakpola be, iko marsisuka kita, marsisabi-sabihan. Do suruhata te, akan boru amang boru te, do akala na bisudi. Maulo pe di perjong-jong tok kita, naong marsisukan nang marsisabi mahita te. So ni ma do sumaruhata, atau pangido ma, Bapak Tua. Agabe jala horas. Hidup seni rohat tate. Mola PGB di tempat kita di marsisiukan. Do na marsipupoholan. Naong langsung matelala tunate. Ay namang namalo nami musik na naong partusi. Na marsisiukan. Horas dohon mason hati di nomor 2 anya mapagabi na di tabuan ari tamagabi molotong tok kita nonak karena marsipaloloan ala na mate atur sa tatutu de pepung atta inaroha hu de kumbajo acara madok hata majo sian namaramarangki na parjulura sia supay 2 mate suara olo Dulu dohonok kujolo hata tu anak niba do buru niba ate. Jadi molo au nasara duhita. Aliadong do tabain songon pinoparnyo putta pangadum songon grup lapatan na muladong na kemalangan adong na marlasin roha honabait do di grup tay. Alay si dohonok ko anakku do burukku do paromain. Mo lepetong ano di pasahat abangmu ala kebetulan abangmu parepano do bedahara dang rodo pe jalanak sahat do pe sudi akai holakata do honok kusonari yang guru ta guru ni opu pengadu madong do tabain mo lepetong susadian noni di pasahat abangmu tuhamu ba lasmar rohamu nate ima di hasadaun ni rohat tapi nopar ni opta opu pengadum. Da? Alian nope sahat molo naho parusida. Jadi ma cidohonon nami tuanak nami paromai dohot hela buru sudi mamu pinopar ni dai nangwanate. Pacat ma pertikiat tu di pungan sari matua di kamu hahangkin nami terlobi stipul sororo hami dongat tubum na siya bangun tukpe otik kurang ipasat tamen nong songon gatini krans bunga las maroham saya tonggi may tugula asim matusira jada sida honok kutu hamu kapinok parni day nangon songon asa dipudi ni ulaunon asa tabama dosnya karo roha aka na ripadi hamu diakka na mga dopi dak kaulaon songoni petung hatana jepek di pasat time san hanggim na rosep bangun manate ma di hamu terlubit stipulate songoni may pasat time ulakin tu protokol malate ala holong do asini rohana buita pada song pakke inata holongi apal tikyon inata kas suboto hami inang jumulo inarata holong yon. Tinaro yan akon niba, tutongan ibagas na papotohon ng jumulo sa da inanata holongi jut darohas sebenarnya mulai diperdagingani. Alay si donon nami, terliba di anak kon nami, ditongan ibagason, idok tuhata, nasa na mangulu ikum mati. Alay namupe,
nagai marsi juloi, marsi budi, asa anggiat tingkan salhutna. Di sorro do hami, sian ha anggimu, sepaparan dia putra nai marata. Songon na pasaton, turut berduka cita apalitikyon. Si dohon nabi, mana songon dia penon nabuhu batu pahami, madopok kamu, wana hasuhuton. Dada nama kulit hami, madopok kamu, mana ngumaulat tois. Ala itu ngidope, keadaan apalitikyon nabuhi, nai pasaton nami. Si dohon nami, siang giap ma, icalo tuhatta, di sisi ni, tangat siamun itu hatta, inata holong yon. Ala nai, tong-tong do, isa duduk ni roh harita apalitikyon. Si dohon nami, ang giap matutulan nerion, lam tu sadana rohatta dia kana orang barangki si paparinda puta na marata khususna manggiat bu sada rohatta tujulan dari molo songo dia penon na bu pasaton nami las maroh dagingmu las marong totim imasi doron nami si paparinda puta na marata khususna si buti mahami maulate inaro jadi songo nima dia manami permusik nami nama lo nami kebetulan nung bersih siwa kami dia kana marah barangki nung bersih pede-pedan ala nei idok na hata ina batua binuat bertio binatu panohatan. Bama di hamis tio las padomu tu hasatan. Bana bang. Nara dua telu. Horas. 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 Jabar tu bana suhut. Siat sibuk bana hai. Rap do ketua ngabok kamu pasatamu. Tuboru tahu-tahu. Jalamu upa suhut. Mang permusik nami. Iya anak dohot di parumain. Ready hamu macalo nabi nuan di ahang kita. Bajo musik na so pasatami si benon nami. Hula-hula nami nenggulan. Pati kenok pasatay ma tulang. Nenggulan. Hula-hula nami nenggulan. Kita pinopernepung tas ito ka nenggulan. Usom mahita. Marberis mahita si. Satabi gorang ma amang boru. Terlumobili razai raza ni na tua-tua. Doho diaka sa luhut na horong ni hula-hula ni amang boru nami. Akka raza ni amang boru. Hami totong do namar pangiduan. Ala hami do si besaput. Hamido hula pertali-tali. Boha amang baru boha raja ni na tua-tua raja paradaton. Sahali jong-jong mahami mulu panggilan nami. Songoni majolo suku-suku nami. Dihamu amang baru nami. Terlumobi tu raja ni tua-tua. Dohot raja paradaton. Mardonga moliate. Gabe mak di suarane raja tulang nami maragan nenggolan. Lasoni ma perjulus halde horon nami. Terlebih di tulang nama mupus. Permisi hami akaraja nami dia kepangiduan nih rajai hula-hula nami nenggolan. Ala kebetulan nasida do hula-hula nasida do pangolian dipangido nasida sahali jong-jong nasida
dang nama jului hak muna akatulang. Alay itong iba harap partikian tapakke partikian akatulang na tulang na basa. Asang kiat buy hatop akaulat tadi bangsa dadon. Tarsoni ma perjul sahali babawa nami terlubi di hamu tulang nami si jabat suaksoni yang di bawah tulang nami. Mula PKB perjulu andor di bigi hamu. Adong siak kula hula persiat siap marganing golan. Marpos ni roh kami asa sama map marsim bapak kita kerajaan. Mima panggilan nami maulate. Buru nami bere dot iba bere. Buru nenggulan buru regar bere dot iba bere. Maulate. Aman nami permusik ete. Bekamu coba penomor neiba. Ban amang ban. Gokos sialupan, jojo sialusan. Madeti jarum tunapopot nang suri idamata di idaroha. Dang pola manisi hami amang guru. Ala nunga takaspe huboto hami. Halo. Naung di jauh tuhatta iboto nami. Di bagasa sadarion di jauh hamu hami. Hula-hula muna marga nenggulan sibay sapot dohot hula-hula muna partali-tali hujo hami ma tulang nami marga lubis ang giduli nami si regar buru nami buru nenggulan buru regar bere dohot iba bere nunga adar be hami di sono amang buru Gabi matulang bawa gabi. nong saat kami dipogu ni alaman muna huharasok kami ma di persaat nami huha melito kami ma dihai pason ni hamu amang boro nami Gabi ipas tu tulang. hamu dapat kami jaleri ding hamu namar habarangi dohot namar buru amang buru Gabi tulang. dilas ni roha nami i dineridik kamu namar habarangi dohot namar buru dohot namar bere dohonon nami masong ni natutua asa tapulan ni si bagading di atas di patingtingan. Horas mahamu namar hawarangi asa denggak kamu marsi perigiri. Matutu. Asa balitang mapagabi na di naputawan. Ari muna do amang buru nami bere nami gabi molo olo hamu marsi pauloloan. Matutu tulang. Amang buru Gabi horas. pabuan ang saat kami ditongan ni alaman mo. Huwirik kami adong do ibuat tamu uning-uningan ni namaloy. Asa berbuah-buah kami. Tu raja ni huta, raja ni dapat terluwi tuha tadi bata. Asa hubuah kami, huwa kami tuha mata di bata. Gabi tulang gabi. Amang permusik nami disonrari kami marga nenggulan. Mengadupi kokon ni marga balaw. Gabi. Asa mangidu kami tutuhatta asa siatur mula dingding na siatur mula toppa atong may damang ma godang mula-mula las padumo ma tugodang sopa
Amang Boru, Gabi tulang. marudur men na songon nama nami. Berbaris masongon nama nami. Marudur songon na berdalan. Nunga adar behami. Hula-hula muna maranggolan. Adong ibuan akka natulang muna huti-hutina. Ido rohan nami Amang Boru, jolo hu pasatame ma huti-hutini akka natulang mo. Gabi. Amang permusin nami. Gabi, amang Naik gabi. pasaton po. Boras pirma. Akka inatanami, inanami. Akka na tulang muna, opong muna, dohot bau muna. Baima, godang na hopartosi, asa di pasahat na sida. Mau lihat Dapat to na bang, dapat to. Ang giat ma, merludu ma panggabian, merludu ma horasan, merludu ma haipason, merludu ng pangamuan. Matutulak. ni Arion. Gabi Amang matulang. Boru, Gabi horas. siyaku ni nauli, siyaku ni nadinggan. Hobar natahatay di Tonggoraja Nabudari. Hupato pahami do ulus sa pulopat. Gabi tulang, gabi. Martanggaman jojori ma Amang Boru. Oh, lo Iya tulang. hami marganenggolan na manaruho paso-paso do. Atong riding mahamudisi. Gabi Welu tulang. ma tubuh ni ibo do namion. Ito marteter ma jo hamu welu. Iya. Terpatulo atik welu. Oh. Ay pasaton ulos ni daging ma hami marganenggolan. Baim mamang naho bartosi. Uloson tarik.
hami ma pahopu nami. Pahopu pangguari. Pahopu pangguari. Buka mutuson. Pahopu pangguari. Oh nga niampisan. Nga. Ya udah pakon. Namar hamarangi. Namar hawarangi. Sedda mangon. Namar hamarangi lain nami. Ujulo. Ada di hamu. Ay dia nakin naburu nami. Iboto nami. Nga sih. Nga ngara dia itulang. Permusi nami. Naing pasahatun ulus ni daging mahami. Tupahopu nami. Do tulay nami na bertinudohon. Baim magodang na hobar to si. Tarik. No. Sanay. Sanay tuay dali. Iboto na. Sanay. Iboto na. Tarsongon tuba. Molo tung songonipe naboy tarpatuahami. Las marohani daging muna. Las marohani todo muna. Ang giat ma tubere nami. Doho tulay nami. Doho tupahupu nami. Ulos muna marnipi may. Asa ni pihok kamu nauli. Ni pihok kamu nadinggan. Gabi tulang gabi. Ari na nenggro. Molo hobar tu parmlai ikon ni jolma bulu sudat ikon ni Tuhan ikon saudo on nama ari parpudi di iboto namion molo tung padenggal tangap pihami asa gara-gara si telu berdagul-dagul molo tung arung kana hurang di ulau tahun tuhata ma nama Matutu. songo panipuli amang boro ni buat inna simus sia tahun pinamasuk may tubahul-bahul. Sudi dang martupa ulaun molo suadong persinabul. Hupasahatay mema tuhamu persinabul nami. Gabi. Magogo diho itabay Tuhan bisuk mangulahon tuak ka ng ro pature-ture para daton ni hahanggim di 2 tahun. Maulihat ma. Gabi horas. Gabi horas marhara do ang gikon siya desa na walu. Adong duhuwa kami ulos sorong songon na makopol perdagingon ni berenami iba berenami dohot paupunami suang soninang hamung na marhabarangi. Anon songon dalam manabi-nabi hamu akka paragilugon nami. Rodo hami pasahatos sabi-sabi tuhamuna. Alay jumulo majo upasahat tami at caron hutulang. Tarsongon ni mayroong roha. Sa tabi tuhita tuhamu ang giduli nami si Regar. Molo tung adong dibuak kamu tununan na si Tubay. Dohot ak kadong at tubo nami nenggulan. Anumma ditikki pasah sabi-sabi hita sahali pasahatom mahita tulang nenggulan dohot nenggulan hula-hula na bertali-tali. Wah, ang giduli. Mauliate gabi horas. Atong dibaga sa partikyanon. Kupasatay ma tuhamu tulang nami lubis. Kami matulang muna tutulubis sa mapartikyanot tuhami sa onari. Mauliate gurong ma dohonot tuhamu. Jadi dison amang baru malau. Gabi Jala hubak makatulong. kami do boras pir. Songon hatanya itu tua pir mapokki bahul pasaloman. Pir matod dimu jomu maknang pangomoan. Matutu. Jala dison hubak kami di ulos torok rabbu.
asa tu torok pinopor monyon berekku namot dingon tu akka tu natininggal honna nyon yak kapau pukon ni apalagi pau puku non siap puda non ni homma na tor bereng sa butun lali ditinggal honon di sonon malate ma amang boru asason dison ulus hubok kami do ulus tor rabu asa songon hatalak ngani do asa torok maribur mo pinopar niyo berkon kana tiningkan honna jadi amang boru jala mana do sukun non berekku amani palen Oh, lo tulang. ay telepon na matuhami telepon ni mana bohado ira hasil di tongkoreza na wuri hari beri ngabe tulang alay siya kamu tulang lubis opak maulos Ida tulang. na berekon jadi jalama manukum ma tuhamu amang boru nion ulos naubak kami opak ma jala Gabi diro di tulang. lokap berekon opak masak tulang lubis dinna jala di sana amang boru hamu ma mamiakon tu hapiahan na manganay tu isema si piakon nami hamu ma mangaturhon amang boru Dus Olate. tate. Permusik nata bototoran permusik nami Ditangyang ta, lumuwi tangyang mo. Sa saut ma, di sahap patuhata, pasupasuna, tubere nami, paupo muna. Mauliati ma, suang soni manang, dihamu ang kinami. Siyan hula-hula persiyat. Upasa tami ma partikianon, tuhamu na. Gulingari na poro nami, iboto nami. Gabi tulang. Didok situa-tua ya rasanya emang baru. Ay dodang loja bayu dihut rura. Molo hita saliling mangulu. Loja do hita bayu titon. Biaka dalam ipangulot ta sape tu totok kita nalaho tuari marsugot haduan. Do namar lapatan di sira zane emang baru. Audo honok kudon. Terlumui ma dihamu paparan ni nyon na poro nami on iboto nami on. Bohabe non. Holak kuboto na risa tui meruzung na boron. Huele do lek ko mas Samuel. Alaw hamu tusule. Bohabe non le. Puasa awin na. Jadi na humasuk di sira zane ang boro. Terlumobi di hamu paparan ni na borukon. Molo leki memang molo sukuna Cina do Tiongkok. Ala yung atahalaso ni di piga-piga tahun nong salpu gebe ya nakon ni naboron tahalaso di marulo si mga sana do hita akana ni naboro asa nahut tujakku di si hamu sude paparan ni naboron asa marsami naminak kamu marsi tukul-tukulan asa jupang songon ilo si tua-tuai uli nai denggen nai molo jupang madi ulaun sada ulaun boy sahut bulan safar zongon namar hamarangi rap dohot ibotona asa jupang mado si tua dohonon nami asa tapulan si bagading matongin di dolok ni pangiringan horas mahamot tong paparan ni naboro nami na manggulang arion takas sidaham di bagasa marsi pairiringan jadi do nomor lapatan si odol honok kumasalay so tungali rohamuna ngahurok mololay ki amas Samueli
Babe nun, dua suku imana. Namar puasa do imana, sampai mangilik doau, tutongan ibagas di nasida, alani hodole asa paronami, babe nun lekku, marpuasa awin. So tung adong alik ni rohamuna, molau yas rohak kulek. Ido na hupa parhon, asa patar songon idahat di balanga, idahat di plastik. Songon ima mardongan moliate. Jadi songon ima dihamu amang borunami sa luhuk na namar hamaranggi. Ima dipartikenon marga malau rap dohot boru muna. Asa zupang may dongon si tuwi dohonon nami raja niyang boru. Balitang pagabi matong itu medak ko si taduan. Gabi do hamu sogot dia mang boru nami sa luhuk na marga malau. Huida hami hamu takas di bagasan marsi pauloloan. Las di namang uduti mamang boru. Siak kami hula-hula pertali-tali. Rohani bedamu, las rohani todim. Saya mati boto nami na Samuel, lama Samuel. Iya, Peter Tesor. Tatio. Sama. Lapo lamang borulok manon, upitahamin no musik roha lagi utogu hami halagi. Upulak kami dengan anak. Saya mati bere nami, ima si Samuel do, saya dapat jalur ma bere nami, ima bere nami. Baru saya tu amat sando si Tibul. Saya tu bere nami tinodohon na si Prisco. Saya dapat jalur ma naso marhaso hota doh dia kena marsiko. Gabi itulah. Saya tu iba bere nami setabi rajai tulang babe non. Songon ido rak kabar torning nuleon. Molo pennon nebi nubus muda tulang. Molo pe hulak ku ibe bere nami nok pasah. Las rohani bedamu, las rohani todim. Ima jota pasah perjulu. Molo ngaruan non talean tatogu tataron dengan anak. Tapaula tuhudulan. Jadi songoni ma dihamu pada musik na. Lau bahasa ton perhitian ni dalam itang yang nami mahami molo na pasau totong doa mata nomor 2 de bata atong amang pada musik nami bay namang na siopar na tusi bay namang. Boru. Molo tu pau pupangguari rang sah dope. Pau pupangguari. Oh. Dapat tu majo pau pupangguari. Ido. Awi wajah husona iki do boru ni razau nago ya. Iram memang boru. Ngasih kobe ya katulang. Toho do ni do memang boru. Mole ate madi Tuhan mole ate menang kita salu. Ture pe ulon ni na boru namion. Na pina ture muna do diak kana marhamrang. Ima songok kamu panuturi dihamu amang boru nami marga malau. Molo tung songoni tipis manak kapal las rohamang boru ikut jalan mudo. Gabe jola hor sa katulang Dia uso. do rajai. Ido. Dia sedena. Jadi songoni ma siak kami songok katapani puli siak kami dohonon nami ima hula-hula ni pertali-tali marhitehon anak ina boros nomor 2 asa harbangan dotongi dalat tuhuta balatu matongi dalat tujabu sudiyak ka hata pasu hata nauli appe mali persebuamu tua dia baram ebing dia bingamu
jala pemun main hot martongan ni jabu. Songo ni betul, ma martongan molati tau duti ma apara sidoli. Jadi siya kita marga nenggolan, si Besapot, tulang ta marga lubis. Ang kita nenggolan, hula-hula persiat. Upasa tayo mga partikyanon, tu hamu, buru nami, dohot ibabere nami, tungadok sidok ko na muna. Gabi, gabi. Maalihat. Gabi horos. Siregar, setabi di sangat ni hula-hulai, tulang nami nenggolan, songoni nang di raja ni hula-hulai lubis. Alana dilihat kamu partikir raja bulun. Dihita boru ni nenggolan. Tusoko udah lingga, alarong dopeho uluan. Abo ni roka, pangdohitan mandok malati betul. Di bobi ma dianak, di boru, tinggal ni anggi biba, nanti bulon. Memang au, tigi pangoli sitit budak hono. Jadi pos lor hakut kamu nanti, di bobi masa sonari, tidak sedot masa sonari, pajono diri matu Tuhan. Molong pajono diri Tuhan, dang boleh mengalu-alu beca tibo, dang boleh mengalu-alu beca tadur. Molong mengalu-alu tibo, bo itu dalam masalah. Molong mengalu-alu tadur, tutu sudah. Jadi pos aku, duamu anakku, dua boruku. Mas pos meroh ada unang liru ita. Taingo ma bawa nanti pun nunga moding dari tetangga koma. Atai gajang maning tetepe, na dengane tepi tete. Walati man tabay ka. Gabi. Sungoni manang dihita salut nga pengudi bahasa pertikyanon, lima penguan na marhabot meroha. Di anakku, amasando, na sudi parumek. Sudi hamo. Anakku ni angkikon. Rodo hami siap pariban ni oma. Doho sian anak ko ni amang borom sudi. Ima silingga upriko. So ngoni nang dohot anak ko ni amang borom upusalomo. Sudi po parana. Ima na dohot kami. So ngoni do ni bahasa nuay turuk berduka cita di parmoding ni anggitku. Ima upusan doon. Kamu selalu nak koparan nak. Mobil anak ko amasando parajon. Tatangihon. Asa hati buhita. Songoni hiad do, songko. Saurang au mati ma. Da tua. Alai di bagasan parlau ni tua lasu isi do ada persejaran. Lasu isi do adong halungunon ni roha. Artina nahudok di si maho marsyazar apa anakku nang songoni dot talahi songonari homa tanggungan di halakos sudi homa pipina di jabon molo mami pikwadong dope bapam songon amane pate mempin umum namay molo jabok kono pimpin dapa buhama benom asabagak dari daguar ni anggikon. Kalau supaya istiman man, so. Naing manyan, tumikat musisyak ko akay batumod akang mo. Ito pura namin. Diyan naman siyajar mahotwak ka na tumua. Dia kaadat, para maranggiyop, nagparbarupe, nagparbawlaon. So niya ka na martunga sa huta. Bagasan halungunon ni do marsiyajar. Dangarok kala marsiyajar siya nambarlas ni roha. Jarang do, tiko dua doy. Alayo, marsiajar mahamu, tunga-tunga ni bagas muna. Jadi, waing pe di hamuna salutna, anak ko ni anggikon, tusongo dia peno di haroro nami, songo ng pasaton, pangarupyo ni tangan nami. Songo indos dua asim may tusira, tonggi may tupisang,
Jala marpakorhon na uli may marpakorhon na din. Gabi oras. Naro pa sa pakyo mo na. Asa songon isbya tuwa madaw nami. Doding may nadihata si malungon. Alay ede may dihata kita alat tuba. Say matong siya kamuna sa dutire na kanalungon. Say di pas-pas tuwat ang madihamu. Akasilas ni Roha. Matutu. Tabamang ya, tapay. O tibulog ngay tadaho biyawate. Aw maanak ni naboro ni omakmon. Omak kumacakkangan. So hindi kamu. Sabutulna anggota ringot akka hata tugar-tugar ng hata buda nung atong gadyang. Alay so ngoni basat diri. Sada kisah siat doy. Moloho nga marumah tangga. Lao omakmon. Jadi nang pola homar kaca tu na homaliang. Boy doho hola markaca tu ape ho boy. Au kelas 5 SD. Mati omakku. Boha bereko sikok do. Atau ngahado intini. Pasahak madirim tu Jehovah asaiba na patot tuhun nasalakam. Alaya la di berdagingon. Manabai hatani bapak tuam. Unang lupa ho tu akan budi mi ise mai. Haha anggim bapak tuam. Apalagi dung songonon. Sudah hamu. Bohape sinadang mu marsugut. Mulai pakai hamu do egomu. Mampus sama sekali. Ijolo ni bapak tua mon, ijolo ni abang mon. Molorang arong penyerah diri. Doh yak kana borumon. Alanya aserok manusia adalah makhluk sosial. Dang boy individu. Nah pasti nak. Molorang arong bapak tua mon namang udah mon nakabang musudi. Boy do tu pulau non. Holak ko manano ponomak mon. Dang arong dalan nai. Boha sakum mamio kahula-hula tulang tahun. Dangarong dalan ni. Alani ima. Malo maho marroha. Maloho marpikir anak kasyada. Ido na hodok. Jadi di posisi sarupa doho sekangan doho tahu. Atong kucina sude bangido gogo. Bangido bisuk syatuhani asamar gogo jalamar bisuk. Pature-tureon. So adong be papam sisuk kunom. Atong isi do, adong dotong bapak tuam, bapak udam. Ido mana tong. Hamu pe akaboruku. Doh anakku tinudohonna. Sadar sebagai sang dah. Ikuti perintah pusat. Sarupa dodo ikomandi militer pe. Tetak dono salah ni komando HP hamu dodo selalak melenceng. Jangan anggarkan sesuatu. Ngah, ate. Ado na boy, una songoni ngah. Atong songoni mana asian siya kami paparan na borno makmon molo tu songo dia beno dia kapan paun nami dohono nami matong hatani nama tua asa niris mati baho sinakotot salian horas mahamu nama jalo hipas manak kami akka anak ni na borno makmon sika ni nama ngalean namar demutusima na pasti di bagasan lungun ni Roha marhite persirangan di daging. Hatani pasu-pasuan ni nama Tuhan nama dok. Asa tobat di simalungun persobanan ni simamora. Tujuh anon nasirohani di bata sahak maapul-apul nadiamu. Saya manalungun sero manang akalas ni roha. Sikopan nami songon hatani na tua-tua nama dok. Gajang do ay di sumur. Tio ay di bodar. Nian molo siap pardingon. Hurang do pe gajang ni umur dio makmon. Alai postro tamar hite tangyang ta tujolonon dihamu kapinoparna. Saya si gajang umur mahamu jalat tu torop pinopar. Songoni masya kami mau lihat. Bro, nunggu upasa tami be ulos solong, ulos tohonan. Alai torop do akahami namar do katubu. Torop do anggiduli nami ciregar. Torop do buru nami dot ibebere nami. Ditikki nabi hamu amang buru nami. Dohot bere nami. Manang na tu dia pe di pasat akka dongat tubuh nami. Las maroha muna. Asa sada masilo pagadong 2 silo paubi. Manang na tu isi pe hamu nama jalo setu sima dapotan uli. Matutu. Sogulos tohonan na pinasahat nami. Guaron nami do ulos suri-suri gajang. Kabar songon na idok ni amang puro namin nakin. Sa gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Gabi matulang. Mulos yan umur. Dang na pula na gajang dobe umur ni ito anon. 53 tahun dobe.
alai martangiang mahami. Tutuhata ang giat tiboin na tiyong ni rumah utiubama tiang ni sopo. Nung nga tibowe umur ni boto namion, say utibuma umur ni akka naupos. Matutu. Guaron namin maulo si bitang marator. Asa tapulan ni si bagad dingin na. Di atas ni padingdingan. Horas mahamu na marhamarangki. Ala dinggak kamu marsi pairing-ring. Matutu lang. Guaron namin do ulos si torok rapo. Ang giya ma, marhiti paso-paso ni Tuhata. Iboto namin yun. Tuwak katik kinanengro. Gebe si torok pinopar. Asa sigad damen na sigad dua. Silakan ni si Bolong. Nasara gebe 12. Natulu gebe 100 orang. Matutu. Neng burhat mahami. Pasahaton ulus pakopol ni daging. Songon hata pa ni puli siyan hami hula-hula muna. Songon na idok ni natua maroron nami amang buru. Gabi tulang gabi. Binangan ni si Opingin na idulok ni Tarabunga. Husanggar maapurik. Huluang masa tua. Horak gabi mana pinahan. Sinur mana niula. Horas maperdalan-dalan. Nang songoni akka pertiga-tiga. Hipas na tinggal di huta, nang songoninang di pagaratuan. Matututulang. Dapotan rokap mana sama rokap. Dapotan ulaw ma, naso dapotan karejo. Tubuh-tubuhan ma, naso tubuh-tubuhan depe. Tubuhan anak ma, naso tubuhan anak. Tubuh buru ma, naso tubuh buru. Asa doon na may panipuli amang buru. Si toro ni rakana, si toro ni rating na, ribut doho bulung na. Toro mahana, toro anggina, ribur doho buruna. Matutu. Tuhita na mardungot tu. Asa tapasahat, sabi-sabita, tu parkilingota. Tapida, godang ta. Ay, na. Ito, di pertuan ni na porwon, siya si marohani Tuhan ito, sa tenggeng maho sa urma tua, paroroton ang akka ang gimodo ibotomon. Sungok kami akan atulangmu naros yan barisanan, siya kem, siya kutaninggolan ito, holong nami ito ho, holo poras pirdo na tarpasahat tami. Maudate baka natulang. Ngote iso sa diyan no natarpasahat tami, akan atulangmu do akay nangudam do akka peribammu, las marani badamu, las marani todim ito, sa jono matuhatay mga pehonak ka na uli di ho, di pertuan ni na poron. Songoni pecepek ni hata nami ito. Tuhata mana pasahat to pasu-pasuna. Pinopar ni na porko sa luhuna. Maulate ma. Maulate na tulong. Pahopo nami, doot bere nami. Amang permusik nami. Alam margani guna do naroon. Baik mojo amang edeni nenggulani. Baik namang. Non pita-pita na. Non amang na. Bagak bain bere. Nenggulani. Kita tapah hijau. Kita tapah hijau. Toga naik gola Pino parnisi raja lotu Parbahul-bahul na bolong Jala parholo Dua maitahe Tapi no parnai Si raja batu ima buha bajuna Si rumah hobar ima siap budana Opui si raja batu Dua mai anak kona
si batu arang dohot parhusip opui si rumah obar opat manakna lupa nahor dongot-dongot pinayungan lupa siatar dohot tuta balian batu ara dua ma anakna sia dohot siapa gay mongot pinayungan dua ma anakna lupa tukuk dohot lupa raja toga nainggolan pinopar di masay torop di parserahan dipusuki mana marga nahulay si buah todot marga pusu dipahae nang di sihotang dipahae nang di pardagangan pinopar di toga nainggolan totong si haholongan toga nainggolan bahul-bahul na bolon toga nainggolan para makso balunon toga nainggolan bahul-bahul na bolon toga nainggolan para makso balunon toga nainggolan pinopar ni si Raja Lotu parbahul-bahul na bolon jala parholong dua maitahe da pinopar na imasay torop di parserahan dipusuki mamarga na hulay si buah todot marga pusuk diuluan nang di sihotang dipahae nang di pardagangan poparan di toga nainggolan totong si haholongan toga nainggolan parbahul-bahul na bolon toga nainggolan para makso balunon toga nainggolan parbahul-bahul na bolon toga nainggolan para makso balunon
mahami tualakon nami nang do parmen nami sugan tudoto nami. Yang parmusik nami asabay kamu edena tolu adong do amana di surga. Baik namang ban, adong doa mana di surga. Hidup. Ngabiak kay nang iyar komoto matawering. Doa ka buruto. Lagag ko na timbul, sigaw ng todongan. Nang boy may kami kasang opala o mardongan. Alay ba makakasya di paneruan ini kami nakagakuda. Selamat jalan dio kakak. Selamat tinggal ma di ami. Baik makakados ruan ni agagaling to so kita marparibat da kagakuda. Makorasi mo di ami ka paribamu tarsoni nakagerling ton. Son nasi mima nasi nami nakakakuda. Ito kaso po kaka o manatalbay kami na yung sirat kami. Malatima amang buru. Gabi tulak. Siyak kami hula-hula muna na bulan. Tulang namin manik. Do ang giduli namin sirigar. Do ang ginami hula-hula pertali-tali. At tarsongonima nabuhi tarbay kami amang buru. Buah abuhi ta pangido hatatani. Asat tabi ma dirajay hula-hula nami. Nainggulan.
rap do rombongan na, dohot tulang nami marga lubis, rap dohot diaka hula-hula nami salvo na. Dina pinasa mo aka perbipir, rap do ulus si gajang rabu, aka raja nami aka tulang, dapot do sone do ne atas do tua, tobat ni si malungun, persobanan si mamora. Hola sahat ulus ini hula-hulai itu dapat dihami kelas ni roha. Alai dokon hatan nama tua, dang sudah purung nang pesesako balia, dang sudah uhum sobat tua kerajaan hula-hula, nang pesibene tangan nami sesadia. Mana sobat dia peka sobat nami kerajaan nami, tung las marah dagingmu, las marah itu timu. Atar huma bersama nak kerajaan nami, asa rohami marsoba marupok kamu. Tarsoni masih dorang nami katulang, mengaradi mahamu. Lasoni mandor di perhubus nami telas mangihuk mandor persabaran, bahupa suhut tumar dengan enggolan. Laos mangihut ando jabar tutulang silubis, laos mangihut muse hula-hula bertali-tali. Baik kami persiapan sani. Naing mendapat raja ni hula-hula nami hami. Di tantara hula-hula, taban mo baris. Taparak tama, asa robo tama ro paita. Taparakak. Hula-hula.
jadi Tuhan marsoba. Tuhami hula-hula muna. Hula-hula nenggolan, tulang luwes, hula-hula parsiat nenggolan, dohot pariba muna, buru nenggolan, buru regar, bere, dohot iba bere. Amang buru, Gabi tadama tulang, hamuna gugumangula, nama law masari. Rohamu marsoba. Nihutur daka-daka, akadede iben-iben. Rohamu marsoba, hut mardong akebeng. oh lo katulang. Mulai ati bari tuata, ang giap ma, ditangiyo tuata, tangyang muna, tangyang nami. Asa, so ni do ni na tua-tua. Hau kala-kala, pajakitan ni Sakeus, mangaramoti ma Tuhan ni bata, manupa ma Tuhan ni bata, mangaramoti ma Tuhan Yesus. Ma tutu. Amang buru, Gabi. idok roha, asa tapasipul. Awoy hupit tahami, Sa tayo makarajana katulang. tarsono ng buru. Martangga sada, taujungi jo, baru tau duti. Daong masutu songon matulanga sa tapat Saan mangunuti, kepatikian. Langsung masuk pasatami. Songo perdosi holan nang tahatai. Diare nang sapu. Inaroha dong tatutup taujungi. Bayi nama. Oh, gawe horas ang buru. Gabi mak. Jadi songo ni mak dihita bona suhut. Jadi menang dia beate. Borhak jona pasatu kuci. Sebenarnya yang nak katulang. Ala songo depe ulut tak. Asura karajanami akatulang. Ulah na sorme tua na taulahon. Pas do pangidan na karajay. Ala ya katulang ala songo do ulut tak. Sedadi kena lang lo katulang. Menang songo dia pe parronami. Mulhai madok berpangiduan. Siapa na husul bergamalau. Halas sona katulang ima. Unang palasahan. Gabi ang buru. Gabi horas. Nga ka jari-jari mga pribotohon. Gabi tulang. Nang silok ka ng buru nung huwato siyami. Alay sunod do ang buru. Gabi. Manang nasungod dia pe soba muna. Sada satu nga do nga dua. Ang gotordai guaron nami do amang buru. Manang Gabi, nasungod masalah dia horas pe sa katulang. pape na muna. Tas turuhan nami. Asa unang tujulo kami tarbusong tupuri kami taripul. Unang adong manarita akadongan nami donga tubuh nami nahugoko kami. Tarson yang buru. Gabi jalahor. Ima na pasahato songo perdosi holan. Bolo o pedeo persi holan do tulang. Dang Ay, gade mangido na pinuk kamu di son. Perdosi holan do. Jadi borhati ta terdapat tulang ta marga. Aido dia inawarngin. Dina pasato perdosi holan kami. Ape pitor di pasata hanggikon. Las maro haras maro daging disi. Tarsongo ni ma. Tangi hojo ang giduli. Ido. Siuk. Iya. Iya, holan ni julum nang sa masapit tupudi. Ido. Molo selanjutnya namang boro aboy utusan. Las dapat tulang amang boro ma tulang nami lubis. Utusan ma utusan. Tulang nami lubis. Pasa, mapasa. Tang pola pakai di bebe. Oo. Guari tulang. Satu. Jadi tarsono nang boro. Gabi. Asa mamakitik kihita. Olo. Nakin amang boro dak sudah nang sumar palia dak sudah guaron nang papena susadia. Dihami marga ninggulan. Amang boro pasik ko matula pasik ko guari ma. Ihami marga ninggulan sada majo perjolo hutabalian do buruna. Pasat hutabalian. Hutabalian do buruna. Paduahon lupa raja, lupa tukup, batuara, parhusip, do raja namora. 5. Apa no mga lihat? Do buruna na ngayon. Olo tulang olo. Huwagi penno. Nitahu ay tiyo, binayat tu panuhatan, bay damang masih tiyo-tiyo, las padu mamatu hasahatan.
Dihamu tulang nami namamu Pusdamang, marga si jabat, Roma makatulang. Songoni Asta pakai partek kado stokin dai. Asara Dirajai tulang nami si jabat. Pereta si bolon. Upasatanya partek kado tulang. Rajai tulang nami, marga si jabat, maju amang panomunuman di banamang. Dihita na marahamarang. Sudah hita na marahamarang. Siyabat na dari hitaw. Si Raja Liabado. Horu bere. Manihuru. Roma Barbada. Roma Mama. Roma Baparjun. Jauh Raja Widodo tuh, benar kamu bilang tuh. Lakah betul, lakah. Marsiala nang bora iboto nami on si Jolo muna. Suang songon boras pir na tarbuak kami. Tabay ni sinakin suang songon ni Debon naka. Non bapa nami inang nami. Boras pir. Hatana pir men na poki baul-baul mapatsalongan. Pir matututo di mo nakamang boru. Akay botoki suang songon do pahop. Say jamo-jamo maparsaw niya. Matutuwa ka tulang. Namalo nami. Pamajamang ba? Godang. Marsirang na maujung na. Nalapas sa ato boras na miyo ba? Pamajamang godang. Marsirang na maapi ujung na. Bahay namang bahay. Sin na tutuo.
suang do katulang muna. Tabani boras piri. Arong dotong ibu kami ulus itu rabu. Oh, tulang. Jala ulus na gajang. Gabi matulong. Jala ulus na mura. Atani ulus siya mang baru. Sa gajang mamumur muna. Tro matong pinopar muna. Asa mura matong persaulian. Matutulang. Ulay Allah niyo. So kani mahatan ni ulus namin mang baru. Gabi tulang. Jala parapya ni ulus namin na binon namin yun. Para jolo matubere namin. Tubuni ito ng marujungolo. Sa pulo siya na magunang namang baru. Welu de pera. Welu. Mga ready hita. Rohan niya kaberekon. Naning pasa tululus mami tulang na margahijabat. Narong di hutaon. So kanima. Ba namang dapat tumusik na. So, Udut itu lang. So ni mamang baru nung say pasahatami ulos tu iboto nami tinading no. So ni mamu siya tuboro ni nabaruku. Anak niya mang baruku. Buat kami di zona bani waraspir. Sa luhu na mahamu. Oh sudah dah tulang. Ulay siyan anak siya kami. Masuk kamu sudah. Risma o sa Daw petibaho. anak ni. Amang perkibot. Dapat temamu siya ba? Ada lendi uluson. Bye namang dapat temang. Rohannya kalek ko di ibotok ko. Matul. Daw. Opa, lima na uloson si Benot nami. Oh, betul. Baru Juana ni amang baukom majo Ido, yang anak pene. pasangkoman. Oh, lepas sangkoman. Masuk tuh son. Oh, lah.
Itolo Arabu. Video na mabisita mga lakamang boro. Amala tema katulang. Ala hubereng mabodong ado robong ado karajaya katulangi. Molulus sohon inu nga sahabe. Las dikyo mara pasahoton na karajay songon ulus solong imana manoropi akarajay hula-hula nami. Maulia tema di hamo kadogat tuna. Katulang. Perkibo nami. Asabay naman coba. Godang na day nang pangituboy. Day na pang itu. Habis na acara on. Marsi panganon na mahita. Habis sa sorong marsi panganon kita. Bersiap-siap dia kapar hubas namin. Bahay mapangilan pagkudangi akatulang. Godang sebe-sebe la isomma ipasahan Gabi na tulang. Olo sa dahatama. Olo.
Nang sudah do sopa maroda pernah katulang do opung nang pesi tangan nami sudah dia. Kalau Gabi memang ada jana di oras. ama katulang atau roh ima dapto kamu. Amang namalo nami. Nang madapotol opung ima kami. Rajai hula-hula nami merkasi jabat. Baik kamu na partu si amang baik. Borhat titate.
habenon so di para partikian mol hai madok manang songo diepe songo debeter nami nabu pasatami tung las marhamu las marida ikhlas itu di tersoni masih dohon nami akatulang akop maulate ma Abi ang buru gabe. pasama ido pasama tu natulang tak Lamang buru. Pwede mo sa ita. pasama hasatan nema tu aka tulang Hasatan situtyo ni nama. olo ay nama Ini makayong buru. olo Gab sila horas. Alang nga patolokas na yung holong nami. Namar bere do, namar tulang, song-songo ni marulula buru. Yung palompason. Sama jak kahabis sa luhu na nalungun mulai sa daryon, romatok ka na jakar. matutu Di sala na permusit nami. Ang mastityon na napadong ito hasatan bay na. namang bay Upasatay ma diraja ni parhobas namin. Bohadi hamu parhobas namin ngasih kop. Jadi molo adong do penahurang. Bodo no diuduti pasti kopo kienon. Jijuho salah ini satu ngatongan ni keluargaon. Terlubo bita hesian marga madau. Ali amang nabasa na mangidogogo do pangurupi mo to hami tua do pamu na gauhologi. Asa tu acara berikut na ada Tuhan. Nanaing siula honon na sida. Asa talayani. Anong nasida na baruro? Sa liang karotas do indan. Kami tuhita sa luhut na tarlumovi. Dihamu hula-hula nami. Songoni nang dongan hutan nami sa luhut na. Molo tung songoni pe naboy di patupahami maradupok kamu sa luhut na. Hutan nami na mga ton. Tuli bak gada nama di hami nama ngalian. Si boti mahami bona suhut. Lasong ni madihita asa hut marisitang itang yak kita. Asa tapasahat pinggap panganan. Nabarjolo tapasahat jo pinggap. Molo habis ikan ni dialap tuda burumum. Gurning abarita manik. Dabotan do sudah dabotan. Dangi. Sulang mo tudong at tubuh nami manang hapar tubuh nami. Pasaribu. Bo kamu jengkan ini mana ilai? Anong hurang mabag ini? Sulang mo tudong at tubuh nami, uha bertubuh nami. Usad do kurang naik. Sabar agak dong, aro bero. Non. Uha. Pingga panganan mo tula hula namin ng golan. Bulahan amak, nyon. Lain na ba o? Nyon, dangadong dobe. Tahu timu saya, pingga panganan mo tutulang si jabat. Nami ang puro na inggolan. Lungaris na ba ikan di si? Basa, nga, okay. Lagi basa to. Pariban ni day nang nami on puro na inggolan. So nga? Nyon. Bo kamu jud ikan nyon na botan dobe. Pariban na tulang mo. Nolai. Saat mau saya pinggat panganan, tubuh na tulang macorang. Tahu timu saya saat ma pinggat panganan, tubuh na nyari nami sinabutar. Sa dia pe naboy di pasahat puriata hudok kami dang apala namang urubi alay rasa sosial na turut berduka cita do huriata di parmod ding ninangon alani dohonon nami matuhamuna pakke hamumay gawe makorhon sa daon makorhon la si roha jala posroha nami naikon rela mahamu pasahaton inangon tuingana parehas parsatok kanani songon hata nami na budari sada posrohamu jara rokok kamu ikon na pajup parohita ro inangon di surga daung pinaradan itu hatta jadi tunggotik sosadia nang sipato pa ni huriata songon hata ni si tua-tua ma donon nami titin natin o pa may na golang-golang pangarahu na otik sosadia na boy di pasahat huriata
sosial tu ulaw ni inangon sa ito hatta di batama manabay pasupasuna. Matutu. Jadi tasalang. Nami ama ina ang dia matuhat tatotong na marsauli na mamasumaso hita di ganup akka ulot tebe. Di saluhu na lasrohan nami on. Say di tabe Tuhan makasilas roha. So ni mahata hamulat ya siyak kami bonasuhuton Tuhan ma napasaut tom. Maulat ya mang. Tong padde nami. Lau marsaur hamir lapdo pamulan yuria nami. Bae musik na napastu si asa marsisa langak kami. Hut marsya holong. Bae namang. Sai pasia Tuhan Yesus tu bagasa rohami. Sai mai ma Yesus bege panuktuk nai. Sai pasia Tuhan Yesus jakon itu rohami. Dungatiki parasia sotung jolo salpui. Hari buron na di tano, say ringkas di jakono. Mari suang Tuhan Yesus, say di haringkas soko. Say pasian Tuhan Yesus, jakon itu rohami. Dungatiki parasian sotung jolo salpui. Hula-hula nami marga Malau. Ada orang sohno kok kami hata nami perjolo kami mangido maaf. Tusude na marguar hula horong hula-hula. Baru malatuk kami pe perjolo dang nama joloi dia kau hupami akka amang raja holam majoloi dia ka pertikian ido apala sahotis satu kiku pakai kami moliat. Sok songani ma di hamuna raja ni hula-hula nami. Horas di hamuna, oras nang di hami. Matutu kerajaan ang rodo hami madapat to kamuna marhite dina jinou ni ogung hami ima horong boru muna sian simatuan iboru. Aka tulang melope di hilalaro hamuna ala naung marsudut diak kaburui di hami marhite o maknami nangang giburu nami malatuk kola sono pitorok nami bohabe no nakatulang akka halangan naulido halangan ni akka hami berem akka borumon di huta jadi malatuk sono piaka tulak karoro nami las marohamuna marnida hami sayang ya ma tuak katik namangi huton ditabay Tuhan madiamu hasingaton ditabay nang akka rezeki lumubima nang digajang ni umur. Siyak songonima nang dihamuna lain nami pinoparni natulangon
lumo binang di angginami ima angginami si raja. Anggi hasian satung manarita roham malopeding dia la roham songonom mahami ditadikod dainangon torok doniak kami na maramarangkin na roham bereng ma torop tay alay malotuk ngope adong namar halangan nauli satung gabi ibeko dibagas roham tangyak ko malam tu torop nahita laswak songoni manang diak kalay nami imay boton yang giburu nami akalay sayang ya matuak katik-kitik kinamangi huton ditinading ni natulakon sa jupa madihamunak kasinalahad dapok na niluluan asa gabi boy sikop diak ka ulaon naktuak katik-kitik kinamangi hut jalah dohonon nami hamisya naka si matuan iburu akamang boromuna pamuromuna sa isitu sada na marohamuna jalatang yang nami tua mata di bata molopetung adong diak kana somar haso hotan sa itu ibu mada po rokap diak kana marsikola la itu padena jala songonidok ni si tua-tua ma asa hari ramadungdung tu pilio-pilio na kajar saya kana lungon saya romak kana jagar di bagasan obason adok kubuak kami tanda turut berduka cita songop panupakyon nami tuhamuna karajani hula-hula nami malapia tu iksu sadia nahupa tu pahami sian hami rapa muromuna marga capah sotung manarita to dimuna tangi aku kamuma tujuluan nyarion asa anggiat jupana jinalahan dapot nani luluan sinurnya kapapahan agabenya niula asa boy tuk sangap pamuhubek kami hamu diaka rajani hula-hula nami malatuk songoni pepadohan nami jepet na hodokok kami say gajangma diaka pasu-pasuna to katiki namang hiton sidok boti mahami tulang ala binoto uduran tiga uduran nak kaningan pinasa tuak kadongas sauduran au marga sinaga dainangon buru malau songon dat tua nami do dia to kami jala geleng song geleng nasa diri do dia tong dainangok kami nalani do sa upatol has sa otik amang jadi molope songonon haroro nami raja nami do dia muka tulang nami na tulang nami uli jalalas marohamuna do to pangiduakku gomos songon hataku nakengdo unang nung madua day nangon gabelu pahita dia ka hinauli na dinggani ikotong dohita adong saling komunikasi tujulan nyarion unang marisuang nauli na dinggan na ipodahon ni day nangon tuhita doho tu tulakku pos dorakku dia mo tulang asaga nggiat di hari-hari nalaurope hita boy tong marsi tukul-tukulan marsi amin-aminan nate nakay kataku di natulakku sa tabi do bolope pergelang muna napos dorakku dah natulang dah unang gabi maila toho do geleng mo unang pailaw dah natulang dah bolo tulakon napos dorakku di natulang do dah pimpin akapop ang gimon dah jadi di son haroro nami molo pesongod dia na boy tarpatu pahami dalal law mangrupihamu di parsari matuan ni dainangon uli jalalas maromuna adong dohatan ni natutuna madokon asa si titik masuk pahudog matong les numa otik so sadia na boy di patu pahami dalal na mangrupihamu amat tadi batama na manggohi pinasura songon ni maraja nami nasya kami nasya tebing dohot nasyan maule ate akaraja dua ton molate ima na nang mangrupiak kaulon nami di nambar hitihon nang jumulo sada ina na hinolongan nami takas subereng dia romu huberek kami do songon sibonomu tungina malas nerohan nami ima na mangrupi tangan nami di perdua ni dainangon sidohon nami akara raja yang baru holas sotik dodohon nami idok hatara nama tua pinatukoh kucur main di atas tapian mana kudia pihak bersugut akara raja yang baru nami mangalaka
pos roh nami, pos morohamu, iko dapota parsau. Hemma Alane tutu. makarjanang boro, asabu suko akaulota, ison, radido, nyonak katulang mon, idok, apalagi masih mateo ni boriba mereka capai na burjuan ni. Ale si dolan nami makarjanang boro, bentuk persanggup na bu pasatami noson ulus ndagi, las rohnya kamu boro nami teh. Gabi. Pasatamu jo, ulus nakit, ngai di ulus nakit, pasatamu jo, tuang boruta. Nami, iya. Do. Iyo. Unang gabi gajangan no daktuk. Jepit marilitelit. Mau nate maraja nami. Kepasatan apsela sirora nami. Mau lihat maraja nami. Malapit tuk songono dia kaharoro nami. Las disodon no syuk nami. Gabi yang Las baru. disodon hamu manabi hami. Sahali mamita. Las disok kesehatan. Asa anggiat, gabi horas. rirang rintua, buah rame-ramean, melamar sirang pikitanan, selesai atatak nami, bersirang kini jua, asa ulang kita kaden. Amang penggal, bahan nama. alareng romahami, tujuluni raja ni hula-hula nami, asa anggiat masongon idok ni situa-tua, bidok tano liat, bidang gabi pingapasu, bani hami kodang liat, nang bangido hami dia kapasu-pasu, las Bahan paduman nama, non, dapat to tok nama, kahasahatan. Thank you.
nami si Majorang. Langsung ni manyan nang liburan nyari nami sinabutar. Saya perdalam mahamu akapung. So ni panggilan nami siapa nasu to. Saya ma opungi rajai hula-hula nami marga si Majorang rapdo odoranna. Bajo na partu siamang. Kajalo de aroroni yaka opung ta. Si gabe-gabe si horas-horas. Rodo hami tulang muna. Marga Majorang. Gabe Ima mapung. makorho di jojo muna naung sa sarimatua. Ima naboro nami. Obartusima dohonon nami. Jumulo hami sa tabi. Alasian haha anggi do nama dokonon. Alay anggo hatana. Hata ni tulang muna do. Tulang muna marga Majorang. Gabe. Obartusi marajani amang boru. Rodo hami bona tulang muna marga Majorang. Rap do hanggina. Rap do boruna. Molo be songono perjongjong nami. Mardomu tu pertikian. Mani kopi ima persarima tuaun ni naboru nami. Las marwani raja namang burami Gabe maka. Obartusi marajani amang boru. Ini pasaton nami. Adong perbuepir. Huti-huti nina tulang muna. Manang opung muna. Asa dohonon nami ma raja namang boru. Pirma poki. Baul-baul pasalongan. Pirma tu dimuna saluhuna. Julu-julu nang pasamotan. Tutu. Amang namalo nami. Asa upasat kami jo. Perbuepir. Tu pamoron nami. Sia hula-hula marga Majorang. Banamang godang na. Amang boru na burju dohonon nami ma. Sikap parbuepir nang hupatohas sami. Makopol pertudion. Terlumubi. Pinopar ni naburu nami. Asa pirma poki. Baul-baul pasalongan. Pirma tu dimuna. Julu-julu nang pasamotan. Tutu. Obartu si amang boru di haroro nami. Las daging nami, las nang pertudion nami. Molo pedilas ni roh nami buy hupatohas sami. Ay godang ay law dus ni roha benda saut. Naung tasak kapi di dus ni rohata. Opak neng patupon nami. Neng pasaton nami. Ulus na gajang. Si toro rabu. Asa gajang barita gabi. Gajang barita horas. Amang boru na burju. Dang tardok nami mang nasungod dia. Anggoy di sakapi roha nami. Nang do yang ganup. Pasaton nami. Songa nama kopol pertudion ya kamang boru nami. Ala nunga dus rohata. Dinaopati hupasat kami matura jana amang boru nami asa amang boru nami ma mameakon
tu saluhuna tu namarhamaranggi akka amang boru nami. Doho sidonon nami saya silop ubi dua silop pagadong. Molo pe holo na upati. Na boy di dos nyurata upatol hasami ujala upasat tami. Sude maha muda dapat uli. Sidok ko jang mang boru asa korang nang burku. Malah sabar Jo. Sabar Jo Pasat ulus nagajang. Sabar Jo, adong otik diskusi na. Naik pasahatot tam yang nami marhide. Ulus nagajang si toro rabu. Asa gajang barita gabe. Gajang barita horas. Asa mai jo amang. Songod dala nami martami yang makopol. Pinupus nito dinami. Baina mang godang na. Dapat to namang, dapat to. Idohonon nami raja ni amang berusaha solu satu batien satu tiga ras. Leleng mahita mangul di namar hula-hula namar buru. Satu panggabian jalau toras-toras. Sidopoti hami raja ni amang buru. Gabe nang sudah pudung nang sosaku balia. Nang sudah sopano akar raja ni hula-hula akapung nami. Mol to tangan sibeni tangan nami sudah dia. Inora nami atar humpar bersemu. Asaro kami madap toka makar raja ni hula-hula. Gabe amang buru. Main namang musik nana partu sih.
ai tio ni baik tu panuhatan. Akka hata nauli do hata pasu-pasu. Nunga hupasatami tu pergelengon nami. Bae namang godang hasatan las apeo tu si tio-tio. Horas, horas, horas. Dihamu hula-hula nami, hula-hula na marhamaranggi. Na parjolo siahan, sinurat, sinaga. Siahan, sinurat, sinaga. Sali para masuk mahamawaka raja ni hula-hula. So ni puisi-puisi pami. Muluboy babatua sali masuk manyak kita rapak jo babatua. Ngapangiduan ni anggidulin nami si majutak. Buah raja ni emang buruk. Si majutak. Hula-hula siya Hula-hula. si majutak teh. Oh, anak Majai. Oh, gabi Buah horas. raja ni emang buruk. Boy. Jadi sama ni Busrata. mah di hamuang gidolin nami si majutak. Alamar pangidoan dohami. Hita tu ang beruta marga melau. Isom hita ang gidolin nami si majutak. Hula-hula nami. Baik jual mang penomo-noman na ba namang. Tomu. Oh, Jadi so ni mah sote yang baru. Nama mujibor cuma nang ate. Kita home so. Bama.
majala gabi alai songonot dihita si dung sata di poguni yang alama menon rapak do hami akan atulangmu. Oh, lo katulang. Takas do raja ria mang boru dibuan natulangmu do akau tutina. Do tutu. Songon hatani boras pirdo hewe namar ludu atau ngamang boru do nai matong sonatani matua. Pirmin na poki bal pas samol. Pirmatong todini raja ni mang boru nami luju-luju madalani pangomoan. Ditabani mang boru emen namar ludu. Anggiap mak marludu panggabia perhorasan diamu raja ni mang boru nami atong asal masuk dohami raja ni ulang mula nama ramarangge ipasat tami johami dihami raja ni ulang mula. Gabi. Tu madok molate berjolo iba tu para mang buron iba do akan buron iba. Gabi bakat tulang. Dihami rodo hami dison hula-hula sinurat do rombongan silai sabungan nang do boruna nang pedo akaberena. Ba takas do diberek kamu amang boru na boru. Dia kana tulang muna nama buan uti-utina. Jadi songon hatani nama dua marokonon nami firma poki balu-balu pasaloman. Saya firma to di muna, saya luju-luju ma akan ang pangomon. Batu tu hula-hula. Dihami hula-hula marga sinaga takas do diberek kamu hororo nami di bangsa Tikyon. Dinaung pinasahak nami nakaning songon huti-huti tadok ni inatta parbuay pir ba tuk songon ni pinaboy tarpoto pahami di bangsa Tikyon ba lasma rohani badan gabi matulang lasma nang rohani to dimuna mau lihat jala dison adong dosa otik hupapunguhami songon gatti ni boras pir siya nakana marhamaranggi pe doho siya boru nami hupasatay masonari tui se mahasatan na. Jadi diamu ang boru nami rodo hami sian hula-hula persiat nama no pangdo kami tu tulang nami muda nami siahan jadi las roh nami jadi songon ipe tu dia roh nami las maroh hamu songon hata ni waraspir nabi nuan ni akan tulangmu donon nami ma pirma bau pirma poki bau bal pesalongan pirma to di muna sudena pinoper ni na boru nami on lucu-lucu ma pangamoa matutu ada kia bodi. Olo. Una pala 2 hari mama kita menguru. Ala na buron neng borhak do betu bulan masuk. Ido tebak kabar teken ya, okay. Jadi soni maraja nang baru. Kita baraya di ulus tak. Jadi na parjolo raja nang buru sare majo tu hela do buru nami. Tabada gaben. Buah mang buru mas tangi-tangi kita raja. Olo. Sare majo parjolo tu hela do buru nami. Ima opur rejeki. Ido gabe. Ujolo hamu. Ujolo majamu. Ujolo. Amang boru na basa anggon na mangulu sa amat tadi wata harus lu. Ola pariti don. Jadi tuk songono pe ulus na boy basa tami. So tung makurangi sangat dok badan muna. Dono nami songon hatan ni matua. Tio in bagasina air ni sumur uga jangan do air ni bodar. Tuk songono pe ulus na basa tami amat tadi bata namang gogi pasu-pasuna. Matutu. Apola mar musik. Olo. Jalak kita nasi jalango. Jadi uduk ni mang boru. Alana 2 hari. Ulala amang boru ma. Menutur hon raja nang boru. Tong bate pangulian sedin nakin siahan or. Siahan. Oh. Iya. Kita bagi ulus itu. Ima dulu. Iya. Oh amang boru ma nama nutur hon. Iya. Idia buru na kan? Buru ni ha. Tulang olo. Di patikon hujurina di topin nurubian. Tuk tu dia petak pinoparin na boru na mamangala. Tasusi ada botan akak persaulian. Apa tu tapi homak kana tulang. Ido. Jadi soni mang boru anggosak kami markasihan si buti hami raja yang boru. Mau lihat upasatay partekian tu raja hulu-hulu nam sinurat. Pe konsep tanah budaya Tonggora aja. Opak ma ido tulang. Sian hami hula-hula nama-nama sinurat. Ido tulang. Jadi nah maksud saya damai itu naboru nami do ang boru nami asa kalau masuk kamu masuk. Ah, ala naboru siapa? Turun Julu. Kami hula-hula muna sinurat mabuan ulos nagajang ulos sitorok rabu. Dan nami martami ang tuang mata dewata asa gajang mabarita horas
Kajang ma barita gabi. Matutu. Songon ulos si torok rabu asa anggia di panaring ni day nangon. Sa itorok ma dihamu akka pinopar nang daka pahopu. Jadi tung songon ni pehatan na bu tarbon nami. Jala ulos na len nami say tuhat ma naman abay pasu-pasuna. Matututulak tapi amma. Ido. Sa mamose hula-hula namin sinaga. Muli ate, gabi jala horas matutu, dihami hula-hula na marhamaranggi, marga sinaga. Jadi songon ido dihamu pargelengon namin sa luhut na, tarlumobi, tulaek ko, aman nuri doho ibotok ko ng nuri, ngay dia na yung lay. Olo, isohon. Dang isok ko bereng. Isodo tulang. Isodo? Nalado sa takke kupudi. Songon keputusan nitong Goraja na bodari, ba opak maulos Ido siyan tulang. kami ate. Mangido hangelep mahami, tang boy tabay amang baro. Akaraja ni hula-hula katulang. Mol sungod dia pe, naok tahatay matong tahatay. Molo tabay hamen non, gudang do ngutu begon nami katulang. Mauli ate, gabi jala horas. Pangidon nami, baynon nami do ba? Gabi tulang kayo. Olo. Jadi, di son adong do dibuat kami songon ulus sitorok rabu do ulus nagajang opat. Hasahatan na, tulay kumado ibotok kusada. Tu bere nami masada, dua nai hamu mamanot tuhon. Saluhut na mahamu, nahupoduki kami. Di son hami ro hula-hula muna. Mabuan ulos nagajang dohot ulos sitorok rabu na marsyala. Dinaong marujung ngolu, naboru, naong sari matuon. Jadi, songod dalat tamar tangyang tutuhan, asang giat tangyang nami tujulan narion, ba gajang mabarita gabi, gajang barita horas, dihamu sa luhut na pinopar ni naburuon, tarlumobi tulay kudo bere nami, basa yang giat martangyang nagomosita tutuhat tay, asa dilian dihita, tarlumobi dihamuak ka, pinopar ni naburuon, si gajang umur tujulan narion. Jadi tung songono perumang naboy tarpasahat tami, songon ni dok ni natua-tua dodohonon nami, ititik itorpain na hotang pangarahu na. Tung songono perumang ni ulos, naboy tarpasahat tami di bagasat tikyot, tuhamu salun na pergelengon nami, amatta debatama na manggoki paso-paso. Matutu. Ulos. Hataki hatataban, dihamuak kahanggi namin na hudapat namin di son. Tabay hamu hatakku. Saya mahatata, mau lihat gabe jala horas, jadi songoni mamus, alay halaka pinakdupin na. Boras pirdon siyan hami hula-hula muna marga sinaga. Marate makatulang. Jadi seperti kenok pasatay mak di itu hula-hula namin si Majuto. Tama tulang. Gabi jala horas marihita sa luhut na. Jadi di kamu amuro nami asuton. Rodo hami sian hula-hula persiat na Martino doon. Jadi mulo hami kerpatot do ulo sa sutong Goraja. Ido tulang ido. Jadi sulo sanon nami Pak ma. Gabi. Saya matuburu nami yon. Omak si Angel. Batulunay hamu man mangaturhon. Atur. Sa sigatang umahon sa luhut na tinading ni naboru namin ng matuon. Jadi songon hatan yung pasang masidahonok ko, pinatikok ko jurin na dito pinitapian, tudia pihamu laka, mga laka, tusima mo dapat persaulian. Matutu, ulos sa matulang. Jadi nang sudah sepaw na karajang hula nang peholat tangan marsoba. Alanay be kamu bersama neng rohami mana betok kamu. Baju amang musik na nahupat. Aneng roh raja ni memburuta ita terbaik barisan ta saluna raja ni hula-hula. Iya.
hamang permusik nami. Balik do hatu tano hatu buan di para pak do anggo minum balik tiu. Pado mutu hasatan la pado mutu tiu. Dapat tanah bang, dapat tuh. Horas, horas, horas. Diamu hula-hula nami siap bapak namar hamaranggi. Naparjolo sigalingking, sigalingking. Baru sigalingking. Nainggolan, Situmorang, sigalingking, Sitohang, sigalingking, Lubanggau. Mewakili cucu dari opung ini, dari anak yang nomor 2. Dan kebetulan mewakili juga dari keluarga besar KSP CU Sondang Noli. Dan opung kami ini menjadi anggota di KSP CU Sondang Noli. Dan di sini ada biodata yang akan kami bacakan sedikit. Biodata keanggotaan opung ini di KSP CU Sondang Noli. Nama anggota Humisar Nenggolan. Tempat tanggal lahir Pulau Gundur 12 Juni 1972. Alamat Sigalingging, TPK Parbuluan. Nomor keanggotaan 17.567. Tanggal masuk menjadi anggota 26 Maret 2024. Nama ahli waris yang diberikan opung ini Kurnia F. Malau. Saham anggota di KSP CU Sondang Noli sebesar 10.191.000 dan ini akan dikali 2 paling cepat proses pengembalian saham 1 tahun dan akan diterima oleh ahli waris. Sibuha kosong dan kebetulan opung ini ada riwayat pinjaman yang tersisa 46 juta lagi dan ini akan diputihkan atau dilunaskan. Tanggal meninggal 4 April 2025. STM Duta plus Solidaritas atau ini sebagai pengganti peti dan karangan bunga dari keluarga besar CU Sondang Noli dan seluruh anggota sebesar 8.250.000 dan yang kami serahkan sekarang kepada ahli waris sebesar 4.250.000. 4 juta lagi dibuat di titipan dan akan diserahkan ketika berkas lengkap dan diantar ke kantor. Data yang diperlukan, kronologis kematian anggota. Yang kedua, buku anggota, simpanan, dan buku pinjaman, dan apabila ada buku sibuha. Yang ketiga, akta kematian 2 lembar, atau resum medis dan surat kematian dari rumah sakit bila meninggal di rumah sakit. Yang keempat, fotokopi kartu keluarga 2 lembar. Yang kelima, fotokopi KTP atau surat keterangan penduduk 2 lembar. Jika ada perbedaan data diri, harap dibawakan surat keterangan orang yang sama dari pemerintah setempat. Berkas diantar paling lama 20 hari dari tanggal kejadian. Sekali lagi, kami mewakili keluarga besar KSP CU Sondang Noli mengucapkan turut berduka cita. Dan untuk keluarga yang ditinggalkan, untuk Bapak Tua, Bapak Uda, Namboru, Mengboru, kami hanya berdua yang bisa mewakili dari KSP CU Sondang Noli dan seharusnya ini dihadiri oleh pengurus, tetapi kebetulan para pengurus ada pertemuan yang nggak bisa ditinggalkan untuk memajukan CU ini lebih maju lagi. Jadi hanya kami berdua yang mewakili CU Sondang Noli dan kebetulan saya dari cabang Sidekalang dan yang di samping saya kepala cabang KSP CU Sondang Noli cabang Sidikalang.
nami di bapa na marhamaranggi na parjolo nakin hula bapa sigalingging nainggulan situmorang sigalingging sitohang sigalingging lubanggaw salib masuk mamok ka tulang asa utang-utang kami akarajay bain panomo-nomo namang bain. Jadi tersongon mbak, abang pada nami. Gabi maggabi. Las iman nol lihat nami teng bro. Gabi makatulang. Di nama jalan ya las iman lihat nami. Gabi. Baik memang no bertusi. Mata nama tu nama dokon godang si butong-butong otik si pinotor di asa dohon nami masona dak matuah pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma tadin mula saluhna pinopar ni naboru namion luju-luju matatong dihamu akka pasamatan matutu ala ni ima rasi raja yang baru hobar tulus nyurhata barhita tonggo raja nabudari molos ya kami taringot akka ulus torok rabu opak marate yang baru ida katulang. Jadi buhara jadang berhami ma pator di Olo tulang. Gabi. Mbolosian hami pinop hula-hula pinopar ni opung haposan. Parsanggoma motu anak sada. Masuk kamu masuk. Kasama jamu. Apa posa. Anaknya sultan anak ni Anaknya sultan. Sari matuon. Sian hula-hula ni bona hasuto bapa na Martino do marga sigalingging. Bae ma amang naho partusi. Jadi songoni ma abang beruh. Gabi makatulang. Dina marhite ulas gajang ulas torok rabu. Tatung gajang umur ni na baru nami nang sarimatuon. Saya gua majang ma umur ni pinopar ni na boron akka na posak. Matutu. Ala ni ima huidaham do takas dihamu na marhamaranggi pinopar ni apung nami. Na baru nami. Asa na niya mapagawi na ni tabu-tabuan. Arimu na matutugabi na marhamaranggi na marboru na marhula-boru. Huidaham do tatok kamu marsi paulolon. Matutu. Sa solo satu botian nung asikap pulau sarimatuan ni na baru namion. Sahat matutuhita tu panggabian, sahat tu perhorasan. Sungoni maha pasahat kami, tuahanggi nami si nomor 2. Partikianon, dihamu sa luhut na raja ni amang borunay marga malaw. Di partikianon nung ajong-jong hami, siyan hula-hula ni bapa na marhamaranggi, dihamu na sa luhut na keluarga besar ni raja ni amang borunay marga malaw. Parjong-jong nami, raja ni amang boru, hami siyan hula-hula muna, siya si nomor 2. Na boru nami opung boy. Jala sesuai itu pakateutan na budari tong mara ate raja yang boru. O pak na boy tarpatu pahami bolu tung penon. O pak na boy tarpatu pahami. Tangi yang nami tutuhan sudi mahamu dabotan uli. Dabotan pasu-pasu. Gabi ma hugorau kai mate raja yang boru ate. Gabi. Na berjolo tu anak ni iwoto nami omma berjolo. Masuk sada anak. Nope. Ulo si toro rabu na boy tarpasat tami. Siyan hami raja ni hula-hula muna.
Tang yang nami tutuan songon hamid hata nami nak kaning sudi mahamu keluarga besar marga Malau dapotan uli. Las marwamuna bolo tungpe manarita akabar perdagingom muna unang mama narita partudiom muna. Siya tatanya ko ma adong ulan nolle siya non asa ganupa musalu na raja yang burnami hulo siya mete. Jadi amang nawal nami naing pasaton nami ma ulus toro rapu tu pinopar ni raja yang burnami padamang ma naw partusi. Roh dagingmu, las menang roh timu, neng roh kami mata betul. Gebi baik namang musik nana partusi. Rajan yang baru nami. Tinahum wal tio bina kesehatan. Pam mamang si tiuy las padomu tuha sahatan. Lapoton abang, lapoton. Horas, horas, horas. Hupa saat time memang seperti kian. Tu hula-hula nami. Ima hula-hula anak di bapa nama Rahama Barangki.
na parjolo si galinging dengan seterusnya dah berang di son. Ate, na padua homose nenggolan dan seterusnya. Baru si tanggang dan seterusnya. Baru si tanggang mose. Baru maruru mose tu padang. Padang do kan? Baru si galingging, si tohang. Hula-hula anak di bapak nama Maranggi. Jadi sahab mamuse tu hula-hula nami. Hula-hula pertali-tali. Na parjulu. Na baban. Na baban. Nenggolan nga. Sinaga. Siaturi. Simajuta ko nga. Hula-hula pertali-tali. Na baban. Sinaga. Siaturi. Jadi hita, paparan dia putta borsa mengatasi, nebeban. Asaro hita nungaro joni amang baru tatu hita. Boru bere do ibe bere, marga deban. Tu marga sitorus. Rohita, aparas jodi. Nama lo nami, bain penomor-nomor tu si. Maulia tema taruh jumulu tutuhatta di bagas atikyon talemu madihamu pargel dengan nami marga melau. Gabi. Nuaing rohami dison siak hula-hula muna hula-hula pertari tadi. Basidoron nami dang pola gajang.
Tiharoro nami on las rohamu merek kami jara hamu pelas roh nami nang dapat kamu di bagas tikyon di parmoding di iboto nami on. Gabe tulang Roh gayu. nami masong dek ni tua songon harwe pirnak kanini hutyutin tulangmu. Nang mangenalani hulit nami maktulis nami tungido penaboy di hutyutiak kena tulang mon nang di bagas tikyon. Tapasat kami itu hamu akka pargelengon nami harwe pir. Asaron nami matok songon dek ini tua. Pirmain na poki baul-baul pasalongan. Pirma to dini hamu saluna akka tuwuni boto nami on. Jong umari hamu jakka pangomoan. Matutu. Ima songo sa ni harwe pir jonwaing tuhamu rajani amang boru nami. Gawe katulang. Tami. Jadi bo amang boru. Bahulala tu hasatan ni akka sibuano na mate. Sadahatan na makarajay dia kahatan ni Borospir. Tabayamu culo hata nami. Arong doho pato pahami songon silue ni songon ilas ni rohanami tabani di harbe pir nabui terpasatami hubak kami di dison arong 10 lebar. Gawe tulang. Ya hasahatan na bawelu ma tubuni boto namion ilo noaing. Gawe. Welu tubuni boto namion. Sada mau tupahopu. Sada Pangbaran. tupahopu. Gawe. Sia. Nasaranay hamu memang atur honon kerajaan yang baru nami. Gawe. Asarohon nami matok songon ina tua tapulan isi bagading main na di dulu di pangiringan. Horas mahamot tong saluhuna akan namar dongat tubuh do namar hamaranggi dos roam huber kami marsi pairingan. Matutu. Taban nami ma dohon nami ma tabana minangkan si hoping main na di dulu ni. Binangkan si hoping main na di dulu ni. Pinati ko kudur mak dito binitapian. Tu dia mo pangalaka tu ni nabor namion. Tu si mamu botat persaulian. Matutu tulang. Sa main na sodu sa matubatian. Nunga saat bagak ulah uno di bagas serok wer kami. Sa mamu jala horas. Sa mamu tu panggabian. Matutu. Tapi ma uluson. Tahu duti ma tulang. Jadi songon ma amang baru. Oh lo tulang. Sektor saya kami ate. Aina anda dari dang dohot kami meriah reja. Alai mulo siak kami na biasa ubigi wer kami di sikaling ngonak kadopi. Ba terbebas do siak kami ke perteli-teli uluskan. Oh lo tulang. Asa wapeo kami tong hera ulos tong tuwaru nami. Hera ulos solong. Seta ma tulang na lagu. Alam tulang. Keluargaku marga Malau. Alam akor parumemuna buru nami. Dah? Gawe tulang. Jadi mulai ate madi tuhatta. Saya anggia madi hapudian ni naboru nami iboto nami. Tugabe na hamu tu horasna. Molo pesongodian no dilas ni roh nami dalam nami martami yang basahaton hata pasu-pasu. Dalam nami di martami yang tutuhat tade bata. Anggiat lihat dia panggabian lihat parhorason. Molo peso surisa mondo di ulusi hami. Anggo di tamyang nami. Nungris dua musuh dia raja nyamang buru. Gawe tulang. Jadi songoni mang buru. Dilas ni rohanami. Rodo hami hula-hula muna marga sinaga. Ima buru nami nang parumemuna. Usi dio kami doa mang buru. 10 lebar. Hobar tusi. Asa ugor hami pertording nati amang buru gote. Gawe tulang. Gorah Hobar tulang. tusi mamang buru na burjudo na lagu. Di pinopar ni iboto nami doho na buru nami. Asa tu sommajo. Anak doho buru. Berbaris ma. Ano ko? Huapeo kami undalan nami manami akon ya pinopar ni na buru nami. Anggia tu gabena. Anggia tu horasna. Bae na manggodang na. Asa huapeo kami. Bae namang bae. Dauduti ma rajanya mang boru. Gawe tulang. Goraho tulang masa. Ugoraho kami ma. Parsanggo ma
di simatua ni boru nami na Martino dohon. Dos rohata. Ala simatua ni. Alana simatua ni boru nami opat. Dos rohamu na babatua. Pasanggo mama, sada Babatua. dua silopa garong. Dos rohamu na muna opat. Molop tak. Bahu pasat tamnya teh amang boru teh. Gabi war tulak. Tu. Soalnya mah. Paniroi ulah unon. Bapak tuh, aduh. Lam uruk-uruk silam lam ayat toba. Las rohanami. Di jojo muna saluhna raja ni hula-hula. Danak dang marung utungut nama tua marlasnya roha. Ima tutulang. Di son ulus na gajang setorok rabu. Asa gajang barita gabe, gajang barita horas. Saha solu sa tu batian, saha tu tigaras. Leleng raja namang burukku mangolu. Hobar di tamang nami sian hula-hula sinaga. Satu panggabean, jala uhut horas-horas. Ya, mbak tutulang. Baik musine. Dapat nama. Tahu du timamu saya tulang. Amang boru na burjudot, na boru na lagu. Molo pesongone di haroro nami. Ale torok dohami namar hamarangi. Molo pennon. Di saudura kami di tarak hula-hula. Nasahali masuk di pajuam muna. Isi manok ku pasatami ulus solong at amang buru. Betul lang. Alay songon. Songoni masak kami amang buru. Dohot hula-hula pertali-tali. Dohot namar hamaranggi teh. Oh, lo tulang. Bolo hami, huwernak kaning ulus ni luwi 10, luwi 15. Bolo hami dangat teh. Oh Pak dobenon nami teh. Ido tulang sesuai tongkor raja tanda bodari. Siarong makapartikian yakarin yang naringgan teh. Gawe tulang. Aja di Udah soro ditulang, kami. Pasaton ulus teh. Oh Pak masak kami margasiat turi. Oh lo tulang. Ula pertali-tali na maranggi. Dua mahami manorda teh, dua manon among baru nami manorda teh. Dos maro hatta tulang, gorahot tulang ma asa di si kopi hami di pangiduan di tulangi. Gabi among baru. Na perjolo tu baru nami maro hela nami. Tua abakku, abak si Tertusuk kamu. rezeki. Bulan di sibagat dingin na di atas ni peding-dingan. Horas matuk kamu na maranggi. Ala dos dorohamu na diberek kami mas si peri giringan. Matu tulang. Oke. Apehon. Songoni mamu saya di pasatami. Dia ka perhitian ni holong muna nak kaning. Baik persiapan nanggi. Sirung hula-hula na baban. Masuk nama hula-hula sinaga. Besok aku.
majujung. Ia semarohannya katulangi asa borhat tami marsobak katulang. Songani madita. Ala nang borhat nama ita manoba hula-hulata. Asa tabarengga barisata. Amang permusik nami. Ala nang borhat nama hami. Lamanoba hula-hula nami. Badamang afula-ful debatai.
tulang. Mang namaro nami. Didok na tua-tua tinawin na kuwal binay to panuhatan. Bay mamak sitiu-tiu na las padu matuhasatan na. Sian si matuani boru mereka capah nunga sahat. Nuaing sian si matuani boru mereka pejitan. Mulatung radido pehamu, radido hami di hula-hulamu. Laos las saradalam maun rap dohot boru nama tua. Sinaga si hotang do sinaga. Ngabe bado. Tongani bagas man non mate aka boru nama tua ya te. Jadi siya simbatuan ni buru simbatuan itu ngabe masahat. Maulate partikenok kupasa taima. Tu estem inaroha sali masuk manona te sorate. Estem na tua-tua ni huta, raja nai dapot, raja paradaton, pemerintah setempat. Boha, lapar dulu estem hadir. Na tua-tua ni huta. Tusok ka mamang. Natutuan ni huta. Sok ka mamang. Alaon na maman neng manipulak kalota. Pangiduan nami, lae si sandu naman non patoruson. Bugas ni sarika ni inang bau nami on. Pos roh aku disi. Ba, saya dipasu-pasu Tuhan ma. Ima si non nami. Inama sian STM gabe horas. Jadi dihamuna hasuton nami dia partikianon terus marga melau. Ala duk saha partikio tuhami akar raja nani goramuna. Jadi dia partikianon nunga saha songo juhut dalam muna pasangapok kami. Alai sesuai bakatayon jala bubuana saha tuhami. Tubo na pasogi, tubo na muna, day nang nataholong yon na laswat to na muna. Di siya laning tano mukap, di bo na pasogi muna. Sa matuha muna, ukawan. Jadi, diha musuh nami. Dinaroha mi manawat tamu di pogunya lama munon, adong no dibuat kami songo parbuepir. Juma belum di pasat mi songo parbuepir, songon si bubuan nami tuha muna saluna. Maulate. Gabe hor son hatani parbu pirna di bunan nami pirma poki bahul bapak salongan pirma to dimuna saluhuna luju-luju manang akadalan ni panamotan tutu dia musuh nami molo songon jabar juhuna di pasat tamu asa woto hami dina mangalanjuton songon akapak katayota mol tungadong naning sepatu pamuna sonari pasat tamuna gabe horas. Tapasahat tu raja nalai dapat do raja natu dari hutan. Jadi along sahat do songo pinggan di hami. Hami pe dang tarjalo hami on molo holok kami majalo. Di sialane nakaning dang do pe manggora hami dia kadaran nami. Uduran dia bala partikianon. Di gorok kami ma songon na tua-tua nunga dison gabi horas. Di raja nani dapot nunga disok kita gabi horas. Di raja paradatan parosang-osang parihuriur nunga disok kita naksong-songoni di boru pertanon nami naibaho nenggulan sa muhumna naksong-songoni di hula-hula pertanon nami sagala sa muhumna uhumna. Jadi song-songoni do dihamuna hasutan nami dia pala partikyanon. Gabi bamang. Di panggoram muna saat tu pemerintah setempat. Boha di pemerintah setempat. Gabi jala horas. Jadi mau lihat mari Tuhan di partikyan na lunaringganon saha matutu partikyan tuhami di akar raja naung di goramuna dia pala partikyanon. Alay dohonon nami do tuhamu. Siyan na bodari hutangi hami. Songon nabakol rohamuna makatahon raja hutang. Hami patorangon nami do. Molo luaton omma huta paradatan. Sudido hami napunon. Dang merdiay ber.
dang nasi galingging parosang-osang parihuri-urus rapat do kami napunon. Maulah teh. Adorang dabok tikin haduan adong dia peok kami manak tuise. Jadi songon ima buah-buahna. Tung di jalo kami songon Jabar Raja Huta na sadadu kami di sigalingging narong di luaton. Songon ima buah-buahna parjulo. Gabi horas. Jadi di hamuna suhut nami su bolon marga malau. Madok mauliate do hami tutuhani ala boy mardalan ulam munodo denggan. Jala huberek kami tung masaritip pamuna namar hamarangi di namang ulahon-ulahonon. Las itu turohan nami sian Raja Baradaton naksong soni akka hula-hula muna. Jupang matutu songon hatan nama tua. Balitang mapagabe tuhudal staduan. Ari munar tutulu nagabe atakas samu huber kami marsi pauloloan. Jalau pa itu tami ulon sadarion. Jupang matutu songon hatan nama tua silam lam urukuru silam lama itu ba. Dak dana dangadong marungutungut nama godang luhut marlas niroha. Matutu. Suhut nami suhut marga malau di basa tamuna di son songo pinggan. Pinggan nahot. Siang giak mahot matutu dia kanul na denggan naung di jalamuna talumobe matahe dina dos rohamuna pabor haton dainang na hinaholongan namion na hinaholongan munon tu ingana parstokan marhide ulaon sarima tua dia pala partikyanon siang giak ma hot ma parhorason hot ma par panggabiat di hamuna saluhna dia kapaparanna di atas nii di patupahamu songon boras pir Pirma poki bahul bal persalongan. Pirma to dimuna. Luju-luju manang dalan ni akka pas samautan. Tutu. Sosongoni di pato bahamu songo debban. Rak marpangido may tatutu atta dewata. Asang giat marhite debban na pinasak munon. Tiar matutu dalam muna tujolo jala tiar mapaneli mutipudi. Tarlumobi dinama buan dainangon tu ingana pasatok kenani saya didongani tuam mahamuna di pardalam muna. Di aku ni di patu pahamu songon ringgit sitio suara. Na pinatupa ni pamaritata jala sibay lasiroha di akka inatta soripeda. Marpangido kami tutu hatta dewata songon hatan nama tua madon nami pakka hotang hudia hang mangalaka say husima hamu dapotan. Suang songoni di juhut. Di pasu pahamu songon juhut namar saudara di hami pangidon nami tutu hatta dewata. Asang giak ma marhiteun lau sadarion go mapasamotan ng persauliat di hamuna nang juhut si ado pamuna itu jalonon siang giak ma di pasu-pasu Tuhan. Doon naima di panipuli di ulaon sadarion. Sahat solu sahat tubortean tiga ras. Nunga sahat di patu pahamu ulaon sarimatua ni dainangon sang giak malu na hami raja na di huton nang songsongoni raja ni hasuton nami luhut ma hamuna hita horas soras. Tutu. Jadilah sulau pema di ulota. Rak mai tamadokon horas tulali. Horas. Jadi dia musuh nami. Gabe. Dina neng roha meneng majalak kamuna ilala roha mangradi mahamu asal jalo hami songo musik nami. Gabe horas. Dina neng roha hai majalang hasuto bolo dia bala partikenon baik kamu ma musik na bartusi. Baik namang dapat to namang.
na tua-tua. Dah? Di tabona suhut mersatang jo. Ada orang sosahat tamat tapang nuria, hule kami waktu 5 menit. Kalau saat ia mata pang nuria dan boy disentuh beon. 5 menit. Olo, pek kamu. Di keluarga sudah 5 menit waktu. Dipersiapkan mobil. Oleh sama nani tarik apa langsung sabar tutup batang ikut satu tarik konan noni itu oh lo langsung ini di tulang nam si jabat adong gora-gora rojang stok tisot tulang nam si jabat ido 5 menit waktu teh. Asa taba tarok kota mata pang nuria di persiapan. Las dipersediakan mobil. Dipersediakan mobil. Do angkutan nama buan na dohot tu pangururan. Nga? Nga 3 menit, 2 menit naik. Pagkati masa topi tak. Olo ona pagula punok kita sa di pangururan. Ido dorok kanatong motor dipersiap pembetusan. Ambulan. Ido dohot angkut na khusus mabuan namang itu tu pangururan. Iba betusan. Dang sana no tarikon nei asa dong tutu na usah duda ba sadun non maksud tu sama no ditarik kan daong raja ni hula-hula aturan na bolo dabang na marujungon buru siya kangama ada denang buru sepudan ala sorong dope na marhasohotan didos ni rohani kame komman non isod do tarikon adar susaha tu pagudan huria ikut tarikan ni boru doang kuluson ido ulus sinokkom guarna. Dia ikut boru do temangkong kemonan non. Jadi tersongoni mate. Ala kebetulan mulai ada batak bursa pudam ma naneng manarikon. Alai ala sorong do pemarhamulian. Molo PKB tu wiwatoko menarik. Nading kami nauli. Ina roha. Roha kamu hatakon. Apalagi katarak leku. Bola somal bola matua mana tua songonon. Apalagi nga termasuk bodo honon ketinggian dung mangodasi sita. Arong doy bola tulang ta ulus sinokkom. Bolo da makian na marujungon boru siya kangam man magbuat. Alay bolo da inang do boru siya pudam ma. Alay ala sarong na marhasoho tadapi. Dus nirhani kameku mabuha. Perdus roha mo kameku. Imatong ala sarong dape anggina. Maksud kalau sarong dapat siap pudan ni berhasotan dos marohamu asal mados rohamu siap pudani asal tarik kamu on baik kamu niat di rohamu tarik oh no tersebut menarik dai lopit di gunung jala bayan niat di roham dah bayan niat di roham manariki hataho katam ido tarik tergulung mas sorry lopit ma astafa satu oh no boy do dang songoni yang di bayan tertarik ma lopit dah bayan niat di roham siang dia ma lam tu sedana tok kami selalu nak kapino permon denang tarik terus oh lo ido ngate jadi upas hatai mak tuhamu amanami pangolin nuria songon apa porhaton denangon dengan apa persotokinan huju haima
dihamu ama nami perhalero nami. Pasatay pertikono nak kamang. Tuama nami pangulan ni huria. Tapeh mabunga itu so tapeh tang pala mahua be. Iya. Nangangunin kong mati asa susin ka susin. Jadi bodoh kami bakti jala ikut tu malaki. Masa sugod bakti Tuhan sana pun. Bagasan buar ni bata ama, tuhok buar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, tuhok buar ni todi pergadia, amin. Aku doha he do hanguluan ni na Tuhan Yesus, na mangulu do ganuk na porsea di au atik pemate ibana, dalagang mate be ibana ro di saleleng ni leleng na, amin. Keluarga Namar Sitaunon, keluarga besar Malau, dinanaing tataruhod dainang nahitahulong yon, tuingana para dia pagsabok kinanini, Dumolo, di Bohali, ujang hata ni Debata, di bagasan hapor syota, siang surat ni Apostol Paulus Kuria Rom, Tugu Onom, ayat itu, dohot ayat 12, songono didok iso, Ierung mate jolma liasdo ibana siat dosa sumatusima rajumi hamu dirimuna somunong mate di dosai alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus saling narungaw kami kaidung mate jolma liasdo ibana siat dosa sumatusima rajumi hamu dirimuna somunong mate di dosai alay mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Dido hata dito hata, dinanay tatarugod day nangon, dido do bahwa sudehi tay kong mamulu sa matiani, termaksud ma dainan na dua-dua na kita hahulong yon. Lani dosa ta, dosa dia hazol mauni, ikon salpu do sude, na dihasyanganon alani dosa Tuhan matian. Inaing na jumata siyan hata ni Tuhata memang parsabok kinag do sudena adong di porfidio. Termaksud hadiriota hajol mauta di porfidio. Alanido dido hata ni Tuhata molo mate jolmai alani dosai liasma yes do ibana siat puso. Jadi molo dang tagulo sa matiani songon na tinaon ni inangon na masa di ibana di bagasa tiyo dang mago dang lias dolmay sian dosa. Alani songon na dito Apostol Paulus sumatusima rajumihamu dirimuna nang mate di dosai alay mamulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Diro tuhata Yesus manaw kamatiani asa dalu hamatiani liasma dolmay siyan hamatian. Alay mamulu do debata mangulo do Tuhan Yesus Kristus manaluhon makamunakon hamatiani.
Jala marlingok mahita di bagasan tikyon. Marhite-hite na sumatusima. Tarajumi di bagasan hapor siyota. Dinanayang kataruhod day nangon. Asa mangulo mahita di bagasan hapor siyaw. Mangulo mahita di bagasan ibana. Marhite-hite postro hanami di bagasan pagkirimota. Di bagasan hapor siyota. Dung sipul tataruhon day nangon tuinganan para dia parsatok kinani. Boy ma hata hanguluan ima roha hanguluan nalaho si patuduhonota nalaho si patubota nalaho si parangi honota dito ngatongani muluta alani di bagasan ujahan ni haporsota molo tataruhod day nangon sambil hita non borhat kita siya ingananon ima tu tangururan manarugod day nangon tu ingana parsatok kinami siya sudinay ata na mangulo tuhata na mangulo ido na madongani jala ido na mamasumasu sudian non keluarga tarlumobi sipulan non boy ma keluarga di bagasan hata ni tuhata debata na mangulwi debata na manarugod dosay ima na mga ramoti sude keluarga di pasu-pasu Tuhan na kita sa loob na amen martalayang magita ay manungod na luhaku magdabot to di bakataku asalila puna si jagon di Jehovah di waktu lawan olak nyoro di saliling amen itu tuh mbak mari de mahita siya nama 135 Yurut teman di bagasan tu rohana totong dia yurut teman utari baru Allah ku mahidup Yesus anak lain. Karya tahu di dosa masuk tambah malua.
kayak kasalah hidup. Kalau maju cewek ada ini.